Bore da, croeso cynnes iawn i chi y bore yma. Un Oedfa ni sy'n dod o Capel y Ffynnon, Bangor. Da ni'n dymuno lle bynnag ydych chi y bore yma, a byddwn ni'n profi bendydd Duw gyda'n gilydd. Ein hemyn cyntaf ni bore yma yw fenaid cod, bendithia dy greawdwr. Ac ar ôl ganu yr emyn yma, gawn ni ddarlleniad gan Ffynnon a Lydia, ac wedyn bydd Ffynnon yn rhoi stori plant i ni, ac ar ôl hynny gawn ni ganu a molianu Duw gyda'n gilydd. Ioan, pennod 3. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw, a dyna ydym. Y rheswm nad yw'r byd yn ei hadnabod ni, yw nad oedd yn ei adnabod ef. Gyfeillion annwyl, y nawr yr ydym yn blant Duw, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos, y byddwn nhw'n debyg iddo, oherwydd cawn ei weld ef fel y mae. Ac y mae pob un y mae'r gobaith hwn ganddo yn ei byr o'i hun, fel y mae Crist yn byr. Y mae pob un sy'n cyflawni pechod yn gwneud anghyfraith hefyd. Anghyfraith yw pechod. Yr ydych yn gwybod bod Crist wedi ymddangos mwyn cymryd ymaith bechodau, ac ynddo ef nid oes pechod. Nid oes neb sy'n aros ynddo ef yn pechu. Nid yw'r sawl sy'n pechu wedi weld ef na'i adnabod ef. Blant, peidiwch a gadael i neb eich arwain ar gyfeiliorn, y mae'r sawl sy'n gwneud cyfiawnder yn gyfiawn fel y mae ef yn gyfiawn. O'r diafol y mae'r sawl sy'n cyflawni pechod, oherwydd y mae'r diafol yn pechu o'r dechreuad.
i ddinistrio gweithredoedd y diafol yr ymddangosodd mab Duw. Nid oes neb sydd wedi eni o Dduw yn cyflawni pechod, oherwydd y mae had Duw yn aros ynddo, ac ni all bechu, oherwydd ei fod wedi ei eni o Dduw. Dyma sut y mae'n amlwg pwy yw plant Duw a phwy yw plant y diafol. Pob un nad yw'n gwneud cyfiawnder, nid yw o Dduw, na'r hwn nad yw'n caru ei gyd-aelod. Oherwydd hon yw'r genadwri a glwsoch chi o'r dechrau, ein bod i garu ein gilydd. Nid fel Cain, a oedd o'r un drwg ac a laddodd ei frawd. A pham y lladdodd ef? Oherwydd fod ei weithredoedd ef yn ddrwg a gweithredoedd ei frawd yn gyfiawn. Peidiwch â synnu gyfeillion os yw'r byd yn eich cysau chwi. Yr ydym ni'n gwybod ein bod wedi croesi o farwolaeth i fywyd, am ein bod yn caru ein cyd-aelodau. Y mae'r sawl nad yw'n caru yn aros mewn marwolaeth. Llofrydd yw pob un sy'n cysau ei gyd-aelod, ac yr ydych yn gwybod nad oes gan unrhyw lofrydd fywyd tragwyddol yn aros ynddo. Dyma sut yr ydym yn gwybod beth yw cariad. Am iddo ef roi ei einioes drosom ni, ac fe ddylem ninnau roi ein heinioes dros ein cyd-aelodau. Pwy bynnag sydd am eddiannau'r byd ganddo, ac yn gweld ei gyd-aelod mewn angen, ac eto'n cau ei galon yn ei erbyn, sut y mae cariad Duw yn aros ynddo? Fy mhlant, gadewch i ni garu, nid ar air nac ar dafod, ond mewn gweithred a gwirionedd. Dyma sut y cawn wybod ein bod o'r gwirionedd a sicrhau'n colonnau yn ei gwydd ef, pryd bynnag bydd ein calon yn ein condemnio. Oherwydd y mae Duw yn fwy na'i galon, ac mae'n gwybod pob peth, gyfeillion annwyl. Os nad yw'n calon yn condemnio, y mae'n gennym hyder gerbron Duw, ac yr ydym yn derbyn ganddo ef bob dim yr ydym yn gofyn amdano. Am ein bod yn cadw ei orchmynion ac yn gwneud y pethau sydd wrth ei fodd. Dyma ei orchymyn, ein bod i gredu yn enw fab Iesu Grist, a char ein gilydd, yn union fel y rhoddodd ef orchymyn i ni. Y mae'r sawl sy'n cadw ei orchymion ef yn aros ynddo ef, ac ef ynddo yntau. Dyma sut yr ydym yn gwybod ein bod yn aros ynom ni, trwy'r ysbryd a rhoddodd ef i ni. Bore da, fis nes ar y plant heddiw. Ond, dwi chi bach yn brysur. So, newch chi ddod efo fi. Mae gennau bach o chopsys i wneud. O, da chi angen papur a pensel. Da ni'n mynd i gasglu chydig o llythrena tra da ni wrthi. So, os da chi eisiau gwsi pos, gnewch o rwan, ewch chi'n ôl papur a pensel, a mi a ni. Reit, gynnwch chi papur a pensel? Gret. Ffwr â ni. Iawn. Job cyntaf i symud y trampolin. Mae Gwydion yn licio symud y trampolin rownd yr ardd i wneud siŵr bod y gwair i gyd yn tyfu yn yr ffordd iawn i gyd neis. So dwi angen symud y trampolin. Here goes. Oh. Dwi'm yn gallu. Wel, nath hynna ddim mynd yn dda na ddo. Y peth nesaf dwi'n mynd i drio wneud ydi palu twll yma. Da ni ella'n mynd i drio cael mwy o le i dyfu pethau yn yr ar yma. So dwi angen trio palu dipyn bach. Gan i weld sy'n mynd. Gen i fforc. Ia. Dwi'n gallu neud hynna chwaith. Oce, dwi wedi dod nôl i'r garage. Dwi wedi penderfynu give up ar y jobsys tu allan. So dwi jyst yn mynd i glirio'r garage. Achos mae yna gymaint o stwff ma. Mae yna feics yn bob man. A mae'r un yma yn fan hyn i fod yn hongian ar y bachyn coch neu fan hyn fanna. So dwi'n mynd i drio roi yn ôl. Na. Na, dwi'n gallu neud na chwaith.
Wel, ath hynna ddim yn dda iawn naddo. Rhag ofn chi'n meddwl, fi'n hollol useless. Dwi wedi gwneud lot o jobsys eraill bore yma. Dwi wedi golchi dillad, dwi wedi gwneud spaghetti bolognese ar gyfer te. Ond yna rai bethau o'n i'n gallu gwneud heddiw. A mae hwnna di neud fi feddwl am ddew. Uncle Dafydd os dwytha yn y bregaeth yn sôn am gwirionedd a rhyfeddol am gymeriad Duw. A dwi eisiau deud am un ydych chi heddiw, ond amser am pause arall wan. Os da chi wedi casglu'r llythrennau i gyd, rhowch pause a gweld os allwch chi greu gair allan o beth ydych chi wedi casglu. Geithwch chi e? Holl a lluog. Holl a lluog. Os ydych chi sylwi pan o'n i'n gwneud rhai o'r jobsys na, pan o'n i'n bach o disaster, o'n i'n aml yn dweud, dwi'n yn gallu neud o. Dwi'n yn gallu, a do'n i rili ddim yn gallu neud oedd y bacon o'n rhy drwm. Oedd yr trampolina ddim yn symud. Holl a lluog, mae Duw'n wahanol. Pob gallu gan Duw. Wan, yn amlwg, da ni methu cymharu Duw. Bysa Duw yn gallu palu twll heb feddwl amdano fo. Iawn? Stori wirion di hwnna de. Fi'n trio neud enghraifft. Ond mae Duw yn holl a lluog. Mae'n gallu neud popeth. Sy'n golygu, does o ddim byd tu hwnt i Duw. Sa'n byd mae Duw methu neud. Iawn? Os da ni yn drist, os da ni yn ffeindio beth yn anodd, os di'r sefyllfa yn byd ni'n ofnadwy, os ydyn ni yn sal, beth bynnag, mae Duw yn holl a lluog, mae Duw yna i ni ac yn gallu gwneud popeth yn wahanol iawn i fi. A dwi wedi meddwl am gan, bysa mynd efo hwn. Dwi newydd ei fod yna ddim byd tu hwnt i Dduw. Chi'n cofio'r geiriau? Mae'n Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol. Does dim y tu hwnt iddo ef. Diolch yn fawr iawn i Tipian am yr stori'r plant ac am gyflwyno y can, y gyd-can a da ni wedi canu efo'n gilydd. Mae'n Duw ni mor fawr, mor gryf ac mor nerthol. Felly gawn ni droi at y Duw yma mewn gweddi, gawn ni weddio. Da ni'n troi at y ti o Dduw ein Tad ac yn nawr yn gofyn i ti'n rhoi helpu ni wrth i ni ddod yn agos ata ti. Da ni wedi meddwl am dyfawredd di, am frenin y gogoniant a'r glwydd y lluoedd. Da ni wedi canu gyda'n gilydd fod ti'n Dduw mawr, bod ti'n nerthol. Felly da ni'n ceisio dod wrth flaen di nawr, ceisio dy bresenoldeb, y Duw mawr yma, yn dod yn cyfarfod â ninne. A ninne o Dduw ein Tad yn rhywsyd neu gilydd yn dod i fewn i dy bersenoldeb di. Dy fawredd, dy awdurdod wrth greu'r byd ac wrth gynnal y byd, da ni arwydd yn medru agosau at y ti y bore yma mewn gweddi. Da ni'n sylweddoli wrth wneud hyn bod na gariad mawr
gen ti tuag ato ni. Dy fod ti'n caniatáu i bobl sydd wedi crwydro bell oddi wrthi ti i ddod yn agos. Gymaint yw dy gariad tuag ato ni, gymaint yw dy ras y dy drygaredd, fel ein bod ni nawr, yn dod i fewn i dy bresenoldeb di. Ond ein bod ni yn dod trwy yr arglwydd Iesu Grist. A dyn ni'n diolch am yr hyn a mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud drosom ni. Dy fod ti o dad wedi ei anfon o, oherwydd y fawr gariad yn anfon Iesu Grist i'n byd i fod yn iachawdwr ac yn wyredwr y byd. Felly yn heddiannau neu oherwydd beth mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud drosom ni, dyn ni nawr yn gallu dod yn agos. Gan ein bod ni wrth gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, yn ymddiried bod marwolaeth Iesu Grist yn maddau'n pechod ni, wrth gredu a chyffesu ein pechod ni, a gofyn i dysbryd glân dod i fewn ein calonau ni, dyn ni'n rhoi ein hunain mewn sefyllfa ein bod ni'n gallu dod yn agos at ti o Dduw. Rhyfedd yw yr efengyl, rhyfeddod yr efengyl yn wir, yw ein bod ni, dynion, merched, plant, yn gallu agosau at ti. Felly derbyn nawr ein diolch am hynny, a derbyn yn addoliad, a'r ho gymorth i ni i dyrchafu dy enw di, jyst i ddeud da amdanoch chi. Ac ein bod ni yn deud yn dda wrth eraill hefyd amdana ti o Dduw ac am yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni yn gofidio am sefyllfa ein byd ni ar hyn o bryd, yn enwedig efo'r sefyllfa a virus yma yn ymledu unwaith eto, ac yn cyflwyno hwn i ti. Arglwydd yn ni'n gweddio dros y rhai sydd yn dioddau. Mae yna marwolaethau'n digwydd, mae yna ysbytau yn dechrau llenwi eto oherwydd hwn, a'r staff yna yn gweithio'n galed. O Dduw ein tad, a dyro nerth iddyn nhw, dyro ymgeledd i'r rhai sydd yn dioddau, a byddi di arglwydd yn agos ato ni. Helpa ni arglwydd bob un ohono ni fod yn gyfrifol ynglyn â'r hyn dyn ni'n neud. Helpa ni arglwydd i ymateb i ofynion y rhai sydd yn ein harwain ni a llywodraethau gwahanol, a dyn ni'n gweddio drostyn nhw arglwydd i roed eu thineb iddyn nhw, os gweled i fod yn dda. Felly arglwydd cliw ein gweddi nawr am ein byd ni ac wrth i ni barhau gyda'n gilydd. Dyn ni'n gweddio arglwydd y bydd yr hyn dyn ni'n glywed trwy John Robinson y bore yma yn ein harwain ni at ti ac i roi ein bywydau yn llwyr yn dy ofal di. Felly bendythio'r gair i ni yw ein gweddi nawr. A derbyn ni felly wrth i ni weddio hyn yn enw ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, fydd John Robinson yn ein cyrrach ni mewn munud ac yn arwain ni mewn pregaeth. Brodor o Texas ydy John Robinson, ac mae wedi ymgartrefu yng Ngogledd Cymru ers nifer o flynyddoedd bellach. Ac yng nghytrach yn mod i'n trio disgrifio beth mae John yn ei wneud, dwi am dangos rhan o fideo cyfan sy'n ymddangos ar wefan Lingwi Christi, y sefydliad yna mae John yn ei arwain ac yn gyfrifol amdano fo. Felly, dyma John Robinson. Hello, my name is John Robinson and I'm speaking to you from Bangor in northwest Wales at the location of the beautiful and historic Bangor Cathedral. I serve as the General Director of a brand new Christian organization by the name of Lingua Christi. Lingua Christi is Latin and it means simply the languages of Christ, and I'll tell you why that's significant in just a moment.
In terms of our work, we are primarily a missionary organization. In other words, having boots on the ground, missionaries doing the work you would expect missionaries to do: evangelism, discipleship, church planting, church strengthening, etc. But we also have a very specific geographic focus, which would be the greater European context. That would be what you would know as Europe, but also parts of Eurasia. We also have a very specific people group focus, namely those people groups in Europe who speak one of those indigenous minority languages here. These would be languages like Welsh and Irish Gaelic and Basque and Galician. There are a number of them. In fact, there are 65 million people at the very least who speak one of these languages as their first or preferred language. And these groups are spread out over 160 different languages in 5 language families and including even some language isolates. What we found, though, in our preliminary research is that many of them are very under-engaged or not engaged at all with the message of the gospel in their heart language. And that's why we exist, to make sure that all the peoples of Europe, even these indigenous, sometimes obscure language groups, have the opportunity to hear and respond and grow in their faith through the medium of their heart language. There are a number of ways that people around the world can be involved in this ministry. One, you can join us in prayer. Please pray for us, pray for these people groups, pray for laborers to come out into harvest and begin to sow the seed of the gospel in these places. Another way that you can help is even coming yourself. We have a number of opportunities, particularly for Christian university students who would like to spend their summer holidays doing something in Wales or Ireland or even in northern Spain and northern Italy and other places where these minority languages exist. Finally, there are ways that you can help us with material needs. All of our personnel are currently raising their own support. We also have a number of logistical needs and ways that people can get involved in those ways. So we thank you very much for giving us a few moments of your time to hear about Lingua Christi and for your prayers. And if you have any questions at all or would like to get in contact, please refer to the information below. Thank you. Bore da. Gobeithio bod chi gyd yn dda iawn heddiw. Hoffwn i ddechrau wrth ddweud fy mod i'n ddiolchgar iawn am y cyfle i rannu tipyn bach o'r gair efo chi y bore yma. Da chi wedi clywed y ddarlleniad heddiw sydd 1 Ioan pennod 3. Ar gyfer y bregeth yma, hoffwn i ganolbwyntio ein sylw ar un adnod yn arbennig, sef adnod 20, a hefyd yr adnodau sy'n dod cyn ac yn syth ar ôl adnod 20. Rwan, hoffwn i ddarllen adnod 20. Pryd bynnag y bydd ein calon yn ein condemnio, oherwydd y mae Duw yn fwy na'n calon ac y mae'n gwybod pob peth. Dyma'r ffocws ar gyfer y bregeth heddiw. Hoffwn i ychwanegu rhan o adnod 19 a 21 i adnod 20. Hynny yw, popeth efo'i gilydd rwan, adnod 19 i 21. Dyma sut y cawn wybod ein bod o'r gwirionedd a sicrhau ein calonau yn ei wydd ef, pryd bynnag y bydd ein calon yn ein condemnio, oherwydd y mae Duw yn fwy na'r calon ac y mae'n gwybod pob peth. Gyfellion anwyl, os nad yw'n calon yn ein condemnio, y mae gennym hyder ger bron Dduw. Dwi'n cofio clywed geiriau adnod 20 am y tro cyntaf pan oeddwn i'n fyfyriwr prifysgol. Roedd y geiriau yma yn rhan o gan Gristnogol ar y pryd. Dwi wedi darllen trwy'r Testament Newydd sawl gwaith erbyn hyn, ond rhywsut nes i ddim sylw ar nerth ac arwydd o cad y geiriau yma. Roedd na rhywbeth calonogol, nerthol ac agos iawn yn y testun. Mae tosturi a chysurdyw'n amlwg yn yr adnod yma. I mi roedd na dipyn o dristwch yn yr adnod hefyd. Roedd ein gallu i barhau byw dan gaethiwed pechodau sydd wedi cael ei maddau gan Iesu eisoes yn drist iawn i mi. A dyma'r peth. Weithiau, dyn ni'n gwybod yn ein pen
bod ni wedi derbyn ac yn parhau derbyn maddeuant un pechodau trwy Iesu Grist, ond rhywsut, da ni ddim yn teimlo yn fyddaiedig. Da ni'n condemnio ein hunain pan mae'r gair yn dweud, yn Rhufeiniaid 8 ac adnod 1, yn awr felly, nid yw'r rhai sydd yn Crist Iesu dan gollfarn o unrhyw fath. Wrth weinidogaethu efo llawer o fyfyrwyr ers blynyddoedd, dwi wedi cael y sgwrs mas halgwaith. Mae'n gymaint o amau efo nhw weithiau ynglyn â'r cwestiwn yma. Ydw i'n fyddaiedig gan Dduw mewn gwirionedd? Neu, dwi'n gwybod beth mae'r Beibl yn dweud am faddeuant a dwi wedi gwneud popeth yn iawn ynglyn â chafesu ydi farhau troi at a derbyn Iesu Grist. Felly pam dwi ddim yn teimlo rhyddid ei faddeuant yn fy mywyd? Neu pam dwi'n parhau teimlo ei ogrwydd dros fy mhechodau hyd yn oed yn y gorffennol fy mod i'n gwybod bod Duw wedi maddau i mi yng Nghrist Iesu. Dwi'n meddwl bod ni i gyd fel Cristnogion bob oed wedi teimlo fel feddwl am bethau fel hyn o flaen. Am ryw reswm, mae'r adnod yma a'r cwestiynau yma hefyd wedi bod ar fy meddwl yn ddiweddar. Felly, pan nes i dderbyn y gwahoddiad i bergethu heddiw, roeddwn i'n meddwl am 1 Ioan 3 ac adnod 20 fel ffocws ar gyfer ein hastudiaeth a'r bregeth heddiw. Mi nes i ddechrau fy astudiaeth ar eglureg y testun yn y Groeg mwyn i fi baratoi'r bregeth ar gyfer heddiw. Hynny ac yn syth, mi nes i ddarganfod dydy'r testun yn arbennig adnod 20 ddim mor syml neu di a gwyn fel roeddwn i'n disgwyl. Yn fuan iawn yn fy eglureg, mi nes i ddarganfod bod yr adnod yma yn un o'r adnodau mwyaf anodd i gyfieithu o safbwynt gramadegol yn y Groeg a dehongli o safbwynt eglureg. Felly, na i drio fy ngorau efo'r testun heddiw, a dwi'n gobeithio y bydd yr arglwydd yn cael ei ogoneddu, ac y bydd yn gymorth a bendith i chi sy'n gwrando arna i heddiw. Cyn i ni edrych yn fwy ofalus ar adnod 20 yn ein testun, hoffwn ni roi tipyn o gyd-destun fel cyflwyniad i'r bregeth. Yn gyntaf, llythyr cyntaf Ioan. Hoffwn ni ddechrau efo tipyn o gyd-destun ar gyfer y llythyr yma. Yn gyntaf, mae gennym ni'r cwestiwn am bwy ysgrifennodd y llythyr yma. Dwi'n gwybod bod y cwestiwn yma yn swnio'n od iawn, ond dydy'r awdur ddim yn rhoi ei enw yn y llythyr. Enghraifft, fel arfer, mae Paul neu Peter neu Iago yn dweud rhywbeth fel Paul at yr eglwys yn un lle na'r llall, neu fi Paul sy'n ysgrifennu ac ati. Ond os gennym ni ddim byd fel hyn yn y llythyr yma. Hynny, yn gynnar iawn yn hanes yr eglwys, mae'r mwyafrif o'r eglwysi ac arweinion yr eglwysi yn credu bod Ioan, 1 o'r 12, yn awdur y llythyr yma. Ers hynny, ac yn arbennig ers y 40 ganrif ar 15, mae yna arbenigwyr Beiblaidd sy'n credu a wnaeth rhywun arall ysgrifennu'r llythyr. Enghraifft, mae rhai ohonyn nhw yn credu bod y llythyrau yn cael eu hysgrifennu gan Ioan yr Efengelwr, sydd ddim yn yr un person a Ioan yr Apostol. Mae rhai eraill yn credu naeth un person ysgrifennu'r Efengil yn ôl Ioan a rhywun arall y llythyrau. Ac mae yna rhai pobl eraill sy'n credu na ysgrifennodd Ioan yr Apostol yr Efengelau na'r llythyrau chwaith. Felly, os da chi'n gwneud tipyn o ymchwil, bydd yn bosib i chi ffeindio llawer o bosibiliadau.
Mae'n amhosib fod yn hollol sicr, ond yn bersonol, dwi ddim yn gweld cymaint o ddadl i berswadio fi a wnaeth rhywun arall ysgrifennu'r llythyr yn lle Ioan, yr apostol, ac yn 1 o'r 12. A dyma un reswm pam yn 1 Ioan pennod 1 ac adnodau 1 i 3, mae'n swnio fel tystiolaeth rhywun efo llawer o brofiad personol efo Iesu Grist. Yr hyn oedd o'r dechreuad, yr hyn yr ydym wedi ei glywed, yr hyn yr ydym wedi ei weld a'n llygaid, yr hyn yr edrychasom arno ac a deimlodd ein dwylo. Ynglyn â gair y bywyd, dyna'r hyn yr ydym yn ei gyhoeddi. Amlygwyd y bywyd hwn, ac yr ydym wedi gweld, ac yr ydym yn tystiolaethu ac yn gyhoeddi i chwi y bywyd tragwyddol a oedd gyda'r tad ac a amlygwyd i ni. Yr hyn yr ydym wedi ei weld, ei glywed, yr ydym yn ei gyhoeddi i chwi hefyd, mwyn i chwythau gael cymundeb â ni, ac yn wir y mae ein cymundeb ni gyda'r tad a chydau fab, ef, Iesu Grist. Wel, beth da ni'n gwybod am Ioan pan ysgrifennodd y llythyr yma? Yn fwy na thebyg roedd o'n 85-90 blwydd oed. Yn ôl traddodiadau hanesyddol, roedd Ioan yr unig un o'r 12 i gyrraedd henaint a bu farw o achosion naturiol. Yn fwy na thebyg roedd Ioan yn ysgrifennu o Ephesus hefyd. Beth am ddarllenwyr y llythyr? Hynny yw, at bwy ydy Ioan yn ysgrifennu? Unwaith eto, dydy'r llythyr ddim yn dweud yn glir nac yn benodol. Fel efo cwestiwn yr awdur, wrth i ni edrych ar Paul, neu fel esiampl, mae Paul yn cyflwyno ei hun ac wedyn yn dweud rhywbeth fel at y saint sydd yn Ephesus neu at eglwys y Thessaloniaid ac ati. Ond dyn ni ddim yn ffeindio disgrifiad cyn clired a hynny am dderbynwyr y llythyr yma. Felly mae llawer o bobl yn credu bod y llythyr yma yn fwy cyffredinol, hynny yw at yr eglwysu yn Asia Leiaf yn gyntaf ac yn bellach i'r eglwysu i gyd. Fel llythyrau eraill ar y pryd, roedd yr awdur yn disgwyl i'r eglwys i derbyn copi'r llythyr i basio ymlaen at eglwysu eraill hefyd. Felly mae'r llythyr yma ar gyfer Cristnogion i gyd yn ardal môr y canoldir ar y pryd. Wel, beth oedd pwrpas y llythyr yma? Pam mae Ioan yn ysgrifennu'r llythyrau yma at yr eglwysu? Wel, mae Ioan yn delio efo rhai problemau cyffredin yn eglwysu'r ardal ar y pryd. Dyma rhai themau sy'n helpu ni ddeall pwrpas y llythyr yma. Roedd na broblem efo heresi a gai athrawiaeth a gai athrawon. Yn benodol, roedd na lawer o gnostigeiaeth, docetiaeth, deddfolrwydd Iddewig, gai athrawiaeth am foesoldeb ac ati. Mae Ioan yn trio rybyddio'r Cristnogion yn yr eglwysu am berygl y gai athrawiaethau yma. Mae Ioan yn trio paratoi'r eglwysu i wynebu'r pethau yma, sef y gai athrawiaeth a'r gai athrawon yn yr eglwysu. Ond dydy Ioan ddim yn trio paratoi'r eglwysu i wrthsefyll y syniadau yma trwy edrych yn drylwyr ar y gai athrawiaeth ei hun, ond trwy edrych ar Gristnogaeth gywir a ffyr. Mae Ioan isio i Gristnogion fod mor glir am ei ffydd ac yn sicr yn ei ffydd, mwyn iddyn nhw gydnabod gai Gristnogaeth a gai athrawiaeth pan mae'n hwn ei clywed. Dyma un reswm pam mae dysgeidiaeth Ioan yn ei lythyr yn cynnwys llawer o bethau sylfaenol. Hynny yw synwyr cyffredin o safbwynt ysbrydol, o safbwynt
y deyrnas. Mae'n bwysig i ni gofio bod Ioan yn hen iawn erbyn hyn. Dydy o ddim yn siŵr faint o amser sydd gyda fo, ac mae'n trio gadael rhywbeth efo'r eglwys sy'n ddefnyddiol a fendithiol iawn. Felly, yn ei lythyr, mae na lawr o dwstiri, a charedigrwydd a doethineb, a gofal a dymuniadau gorau ar gyfer ei blant, y gair bod Ioan yn defnyddio sawl gwaith yn ei lythyr. Wel, dyma rhai pethau am lythyr cyntaf Ioan yn gyffredinol, fel tipyn o gyd-destun. Rwan, gawn ni edrych ar gyd-destun y drydydd bennod. A hoffwn ni roi ddim ond tipyn bach o gyd-destun ynglyn â'r drydydd bennod yn y llythyr yma. A mae'n rhaid i ni ymddihero o flaen llaw am y ffaith bod gen i ddim cymaint o amser i ddelio efo'r pwnc yma yn fanwl. Ar ôl i mi ddechrau paratoi ar gyfer y bregaeth heddiw, mi sylweddolais i y buasai'n amhosib rhannu bob manwl ynglyn ar adnodau 1 i 19 a 22 i 24 yn y testun yma. Dwi'n credu y buasai'n bosib i bregethu pregaeth wahanol am bob adnod yn y bennod yma. Felly hoffwn ni rannu'r gyflym iawn rhai themau sy'n dod cyn i ni gyrraedd adnod 20. A dwi'n awgrymu i chi ddarllen yr holl bennod nes ymlaen heddiw rhywbryd. Yn adnodau 1 i 3, mae Ioan yn atgoffa nhw am gariad y tad ac ein perthynas efo ef fel ei blant ef. 1 Ioan 3 ac adnod 1 yn dechrau fel hyn. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom, cawsom ein galw yn blant Duw, a dyna ydym. Yn adnodau 4 i 19, da ni'n gweld 2 fath o Gristnogion. Ac mae'n bwysig iawn i ni gofio bod Ioan yn ysgrifennu at bobl sy'n galw eu hunain yn Gristnogion, pawb ohonyn nhw. Ond mae Ioan yn codi'r cwestiwn, ydy bob un sy'n galw ei hun yn Gristion yn Gristion? Mae Ioan yn disgrifio 2 fath o Gristion yma, ac ar yr un pryd mae o'n dangos y gwahaniaeth rhwng 2 natur fewnol, yr hen ddyn ac y dyn yng Nghrist. Mae Ioan yn rhoi'r esiamplau yma i'r Cristnogion ar y pryd ac i ni hefyd mwyn i ni wybod y gwahaniaeth rhyngdyn nhw. Yn gyntaf, yn adnodau 4 i 10, mae Ioan yn disgrifio pobl sy'n galw eu hunain yn Gristnogion, ond dydyn nhw ddim yn byw yn ôl egwyddorion y natur newydd bod Crist yn rhoi ynddo nhw. Yn hytrach, mae nhw'n parhau byw yn ôl egwyddorion ac arweiniad yr hen ddyn, neu ei hen natur. Wrth siarad efo nhw am y pethau hyn, da ni'n medru gweld cwestiwn sy'n cael ei godi yn yr adnodau, sef beth ydy'r gwahaniaeth rhwng rhywun sy'n galw ei hun yn Gristion, ond yn byw yn ôl ei hen natur trwy'r amser, heb fyw yn ôl natur Crist, a rhywun sydd ddim yn ystyried ei hun yn Gristion o gwbl. Ac wrth gwrs, mae'r ateb yn amlwg. Does na ddim gwahaniaeth yn ôl Ioan. Mae gynnon ni ddywediad yn tynnysu o le dwi'n dod, a mae'n mynd rhywbeth fel hyn. If it looks like a duck, walks like a duck, swims like a duck, and quacks like a duck, it's probably a duck. Mae hwn yn swnio'n syml iawn, dwi'n siŵr, ond mae'n ffyddlon i'r disgrifiad bod Ioan yn rhoi i ni. Yn ail, yn adnodau 11-18, mae Ioan yn disgrifio rhywun sy'n Gristion go iawn, rhywun sy'n byw dan arweiniad yr ysbryd glân.
Mae Ioan yn angori ei ddisgrifiad yng nghariad. Mae cariad yng nghanol popeth yma. Da ni'n gweld beth mae cariad yn golygu mewn gwirionedd wrth edrych ar gariad Duw ac esiampl aberth Iesu. Da ni'n gweld hefyd beth dydy cariad ddim yn golygu wrth edrych ar esiamplau Cain ac Abel yn yr Hen Testament. Mae yna gyngor ymarferol yma am beth mae'n golygu i ni dduw wrth garu pobl eraill ac i ddangos yn cariad mewn ffurf ymarferol a chostus weithiau. Yn yr adnodau 19 i 24, mae'r adnodau yma yn dangos yr hyder gerbron Duw sydd gyda ni trwy Iesu Grist. Hyder plant i agosau at ein tad yn nefol ni. A dyn ni'n ffeindio adnod 20, adnod ffocws heddiw, yn rhan ma o'r benod. Rwan, gawn ni edrych ar y testyn yn y diwedd. Felly efo cymaint o gyd-destyn, gawn ni edrych yn fwy ofalus ar rai bethau sy'n dod allan o adnod 20 yn arbennig. Hoffwn i ddarllen yr adnod yma unwaith eto. Pryd bynnag y bydd ein calon yn ein condemnio, oherwydd y mae Duw yn fwy na'n calon, ac y mae'n gwybod pob peth. Ac y tro yma o gyfieithiad Beibl.net. Hyd yn oed os ydyn ni'n teimlo'n eog ar gydwybod yn ein condemnio ni, cofiwch, mae Duw uwchlaw ein cydwybod ni, ac mae o'n gwybod am bob dim. Hoffwn i ddechrau efo rhai sylwadau rhag arweiniol ynglyn â'r geiriau a gramadeg sy'n cael ei defnyddio yn yr adnod yma. Felly dyma'r sylwadau yn arbennig sy'n dod o'r testyn Groeg. Yn gyntaf, da ni'n gweld safbwynt Duw. Dyma'r cwestiwn dehongliadol cyntaf wrth siarad am gymeriad Duw. O ba safbwynt bod rhaid i ni edrych ar yr adnod yma? O safbwynt cyfiawnder a barn Duw, neu o safbwynt tosturi Duw? Dydy hwn ddim yn hollol glir, ddim ond wrth edrych ar y testyn ei hun. A dyma'r reswm pam mae'r adnod yma mor anodd i gyfieithu a ddeall. Ond yn fwy na thebyg, da chi'n gofyn y cwestiwn rwan, pa wahaniaeth sydd rhyngddyn nhw? Wel, os da ni'n edrych ar adnod 20 o safbwynt cyfiawnder a barn Duw, mae hwn yn golygu bod yn addas iawn i ni deimlo ei ogrwydd yma. Mae'n medru golygu bod na bechod cyfrinachol ynddo ni bod rhaid i ni gyffesu. A pan mae'r adnod yn dweud bod Duw yn fwy na'n calon, mae'n golygu fod ef yn y barnwr terfynol. A pan mae'n dweud mae'n gwybod pob peth, mae'n golygu mewn gwirionedd bod chi ddim yn medru cuddio dim byd. Mae'r dehogliad sy'n dod o'r safbwynt yma yn swnio'n eitha galed ac annymunol. Ond, wrth reswm, pan da ni'n pechu, mae'n hollol addas i ni deimlo tristwch oherwydd ein pechod o flaen Duw. Sylwch ar y ffaith fod mod i'n defnyddio'r gair tristwch yn lle ei ogrwydd yma. Mae Paul yn siarad am diwiol dristwch yn ail Corinthiaid penod 7 adnod 10, a dwi'n darllen o'r Beibl William Morgan. Canys diwiol dristwch sydd yn gweithio ydi ferwch iachawdwriaeth ni, bydd ydi ferwch ohoni eithyr tristwch y byd sydd yn gweithio angau. Dwi'n gweld tristwch y byd yma yn fwy fel euogrwydd cyffredinol sy'n dod ohono ni ein hunain a ddim o Dduw. A dyma'r gwahaniaeth rhwng y ddau. Un, mae diwiol dristwch yn cyferio ni at Dduw eto, ond mae tristwch y byd, neu euogrwydd naturiol, sy'n dod ohono ni ein hunain yn cyferio ni yn bellach oddi wrth Dduw. Felly dyma'r opsiwn cyntaf.
Ond mae'r ail opsiwn yn golygu bod ni'n edrych ar yr adnod o safbwynt tosturi Duw. Pan da ni'n gwneud hyn, mae ystyr yr adnod yn newid yn llwyr. Mae'n hollol wahanol. O'r safbwynt yma, mae'r euogrwydd condemniad bod ni'n teimlo yn ein calon yn hollol ddiangen. Does dim reswm i ni deimlo fel hyn. Mae'r euogrwydd yma yn ddiangen oherwydd mae'n teimlad ddrwg am bechodau bod Duw wedi maddau i ni eisoes, a sdim ots os da ni'n siarad am bechodau o'r gorffennol neu'r bore yma. Pan mae'n siarad am Dduw sy'n fwy na'n calon, mae'n golygu bod Duw yn fwy nerthol na'n euogrwydd ni. A phan mae'n dweud fod ef yn gwybod pob peth, mae'n golygu fod ef yn ein hadnabod ni yn well na ni ein hunain. Da ni ddim yn meddwl yn iawn ar y foment oherwydd yr euogrwydd diangen yma, ond mae Duw yn meddwl yn berffaith trwy'r amser ac yn gwybod pob peth. Mae Duw yn meddwl yn berffaith pan da ni ddim yn medru meddwl o gwbl. Hyd yn oed, os oes tipyn o ddrastwch efo'r testyn ei hun, dwi'n credu bod opsiwn 2 yn well ac yn fwy addas. I mi yn bersonol, mae'n mynd yn well efo gweddill y llythyr a phwrpas y llythyr hefyd. Mae'n glir bod Beibl.net a Beibl Cymraeg newydd yn cytuno wrth edrych ar sut wnaethon nhw gyfieithu'r adnod. Mae Ioan yn defnyddio'r geiriau ein calon yn lle ein calonau. A mae hwn yn ddiddorol iawn i mi, a mae'n bwysig. Mae Ioan yn gwneud hwn sawl gwaith yn ei lythyr. Hynny yw defnyddio rhagenw meddiannol lluosog i ddisgrifio enw unigol. Ar yr olwg gyntaf, mae'n degu ofyn y cwestiwn, pam mae'r ffaith yma yn bwysig? Wel, dwi'n meddwl bod y gwahaniaeth yma yn bwysig ac yn arwyddocaol am 2 reswm. Yn gyntaf, wrth defnyddio ein calon, mae Ioan yn siarad efo pawb. Dydy Ioan ddim yn siarad efo ddim ond un grŵp o bobl yn y gornel, ond mae'n siarad efo pawb. Mae hwn yn dweud bod y sefyllfa yma yn gyffredin i bob Cristion weithiau. Dwi'n meddwl bod ni gyd wedi stryglo ymdrechu efo teimladau fel hyn rhywbryd yn ein bywyd. Dwi'n meddwl bod y ffaith yma yn bwysig i ni, mwyn i ni sylweddoli bod ni ddim ar ein pennau ein hunain. Dwi'n siŵr bod na lawer o Gristnogion sy'n brwydro efo teimladau euogrwydd diangen dros bechod, sydd wedi cael ei faddau eisoes. A dydyn nhw ddim yn siarad efo brawd neu chwaer achos bod nhw'n meddwl, dwi yn yr unig person sy'n teimlo fel hyn. Dwi'n siŵr. Does neb arall sy'n delio efo pethau fel hyn. Mae Ioan yn defnyddio'r geiriau ein calon i ddangos bod ni gyd yn delio efo'r broblem yma weithiau, ac mwyn i ni fod yn gymuned ffydd a chariad mewn gwirionedd ac i gynorthwyo ni gyflawni gorchymyn Paul pan mae'n dweud dygwch feichiau eich gilydd. Yn ail, mae Ioan yn defnyddio'r gair ein yn lle eich. Hynny yw, mae Ioan yn cynnwys ei hun yn yr adnod. Mae bwysig i ni sylweddoli bod ein harweinwyr yn ein heiglwysu yn ymdrechu efo amau, euogrwydd, iselder, unigrwydd ac ati. Hyd yn oed, tra roedd Paul, yr apostol, yn teithio ac yn ysgrifennu rhan fawr o'r Testament Newydd, roedd o'n delio efo'i orffennol ac yn disgrifio ei hun fel hyn, oherwydd y lleiaf o'r apostolion
o'i fi, un nad yw'n deilwng i'm galw'n apostol, gan i mi erlyd eglwys Dduw. Yn 1 Corintiaid 15 ac adnod 9. Ac fel hyn hefyd, a dyma air yw gredu sy'n teilyngu derbyniad llwyr, daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid a minnau yw'r blaenaf ohonynt. Yn 1 Timotheus, penod 1 ac adnod 15. Wrth ddefnyddio ein yn lle eich, mae Ioan yn dweud bod ni gyd yn yr un cwch. Mae yna rai bethau eraill y medrwn ni rannu o safbwynt y testun yn y Groeg, ond mae'r cyfieithiadau ar gael yn eitha plaen ac yn ffyddlon, a dwi ddim yn credu fod modyn medru ychwanegu llawer mwy i'r astudiaeth wrth rannu nhw. Enghraifft, medrwn ni ddweud bod yna chwarae geiriau rhwng y gair sy'n cael ei gyfieithu comdenio, catayunoski yn Groeg, a'r gair sy'n cael ei gyfieithu gwybod, dinosgi yn Groeg, ond mae'n jyst diddorol i mi am ryw reswm, a ddim yn ychwanegu ddim byd i'r astudiaeth. Felly, hoffwn i fynd ymlaen at gymhwysiad rhai egwyddorion a syniadau sy'n dod o'r testun, a gobeithio bydd hwn yn help i ni. Fel cymhwysiad ymarferol sy'n dod o'r testun, hoffwn i rannu 2 beth. Yn gyntaf, hoffwn i siarad tipyn am berygl i'r Gristion, aros yn y sefyllfa fel hyn, heb ddelio efo eogrwydd neu tristwch y byd yma. Dyma rhai canlyniadau peryglus sy'n medru dod o'r sefyllfa ysbrydol yma. Sgennwn ni ddim hyder na ryddid chwaith yn ein perthynas efo'n tad nefol. Dyma un perygl. Mae adnod 21 yn dweud, gyfeillion anwyl, os nad yw'n calon yn ein comdenio, y mae gennym hyder ger bron Duw. Mewn geiriau eraill, os nad yw'n calon yn ein comdenio, hynny yw, os does ddim ei ogrwydd di angen yma, mae gennym ni hyder ger bron Duw. Mae hwn yn golygu bod y gwrthwyneb yn wir hefyd. Os da ni'n gadael i'n calon parhau gondemnio ni heb reswm, hynny yw, os da ni'n dal i fyw efo'r eogrwydd diangen yma, da ni ddim yn medru profi hyder yma ger bron Duw. Dydy hwn ddim yn wir achos bod yr hyder wedi mynd ymaith rhywle, wedi mynd rhywle. Mae Duw wedi achub ni mwyn i ni gael perthynas efo ef ac i gymryd rhan yn ei gynllun a chybol ar gyfer y byd fel dinasyddion a'i deyrnas ef. Ond, pan da ni'n dal i gadw'r eogrwydd fel hyn yn ein calon a'n meddwl, mae'n fel twll de yn ein calon, yn ein henaid, a does dim lle i unrhyw beth arall. Mae hyder a rhyddid a phwrpas a gobaith yno eisoes, ond da ni ddim yn medru gweld na phrofi'r pethau yma pan da ni'n cadw ein hyogrwydd yn ein bywydau ni. Hyd yn oed os dydy teimlo fel hyn weithiau ddim yn bechod ynddo hun, dwi'n credu bod yn bosib i ddod yn bechod i ni os da ni'n dal i gadw'r comdeniad ac eogrwydd yma yn ein bywyd ni, heb ddelio efo fo. A mae'n beryglus iawn pan da ni'n canlyn pechod yn fwriadol trwy ddiffyg delio efo'r broblem. Heb ddelio efo'r sefyllfa, dwi'n credu bod pechod yn medru cael ei ddangos mewn 3 ffordd. Yn gyntaf, mae pechod anghrediniaeth yn bosib. Dyma rhai adnodau sy'n siarad am faddeuant yn y Beibl. 1 Ioan penod 1 adnod 9. Os cyffeswn ein pechodau y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn ac felly fe faddea i ni ein pechodau a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Effesiaid 1 a 7.
ynddo ef y mae I ni brynedigaeth trwy ei waed, sef maddeuant ein camweddau. Dyma fesur cyfoedd y gras a roddodd mor hael I ni ynghyd â phob doethineb a dirnadau. Ail Corinthiaid, penod 5 ac adnod 17. Felly, os yw rhywun yng Nghrist y mae'n greadigaeth newydd, aeth yr hen hebio y mae'r newydd yma. Hebreaid, penod 10, adnod 17 I 18. Y mae'n ychwanegu a'i pechodau a'i drwyweithredoedd ni chofiaf mohonynt byth mwy. Yn awr lle y ceir maddeuant am y pethau hyn, nid oes angen offrwm dros bechod mwyach. Colosiaid 1, adnodau 13 ac 14. Gwaredodd ni o afael y tywyllwch, a'n trosglwyddo I dernas o'i anwyl fab, yn yr hwn y mae I ni brynedigaeth, sef maddeuant a'n pechodau. Pan da ni'n dal I gadw euogrwydd yma yn ein colonnau, yn y pen draw da ni'n dweud wrth Dduw, a'n bod ni ddim yn credu yn beth mae ef yn dweud amdano ni ac am y maddeuant ar gael yn Iesu Grist. Mae hwn yn anghrediniaeth. Yn ail, mae pechod iachadwriaeth trwy weithredoedd yn lle gras yn bosib. Pan da ni'n dal I feddwl fel hyn, heb dderbyn beth mae'r gair yn dweud am ras a maddeuant, mae'n dod yn amhosib I ni ddeall gras Duw na'i dderbyn chwaith. Mae'n medru cyferio ni I feddwl bod rhaid I ni gosbi ein hunain rhywsut. Mae'n rhaid I ni wneud rhywbeth. Mewn geiriau eraill, dydy ei ras ef ddim yn ddigon. Mae'n rhaid I mi ychwanegu fy mhenyd, fy nghosb drostau fy hun I helpu talu pris fy maddeuant. Yn drydydd, mae pechod rhoi ni ein hunain yn lle Duw yn bosib. Pan da ni'n troi at Iesu trwy ffydd a da ni'n cyffesu ein pechodau o'i flaen ef, a da ni'n ydi farhau a gofyn iddo faddau I ni ein pechodau I gyd, a da ni'n derbyn Crist fel gwaredwr ac arglwydd, a da ni'n dechrau byw ein bywyd newydd yn ddoef. Mae hwn yn golygu bod Duw, y barnwr cyfiawn, wedi datgan bod ni'n faddeuedig ac yn gyfiawn o'i flaen ef, trwy aberth Iesu Grist ar y groes. Felly mae Duw yn edrych arnom ni, ond yn gweld cyfiawnder ei fab Iesu. Mae ein pechodau I gyd wedi cael ei maddau, a da ni'n mynd ymlaen yn hollol ddifau yn Iesu. Mewn geiriau eraill, mae y barnwr cyfiawn wedi siarad. Pan dwi'n dal I ddiw efo euogrwydd yma heb ddelio efo fo, dwi'n dweud, sdim ots beth mae Duw yn dweud am y sefyllfa. Sdim ots os yw Duw wedi datgan fy mod I wedi derbyn maddeuant llwyr a dwi'n greadigaeth newydd yn Iesu. Mae hwn yn golygu fy mod i'n rhoi fy hun yn farnwr uwch na Dduw. Ac fel Cristnogion, da ni'n credu bod hwn yn gybleddus. Felly, mae dal I ddiw efo euogrwydd yma heb ddelio efo fo yn beryglus iawn I ni. Yn ysbrydol, yn emosiynol, yn gymdeithasol, ac yn aml iawn yn gorfforol hefyd. Mae'n effeithio popeth, a mae'n effeithio ni yn negatif iawn. Wel, da ni wedi cyrraedd ail ran y pwynt olaf yma. Lle da ni'n mynd o fama? Yn arbennig, os da chi'n teimlo bod chi'n byw efo euogrwydd ysbrydol fel hyn. Wel, dwi'n rhoi rhai pwyntiau yma yn sydyn iawn. Yn gyntaf, mae'n rhaid I chi ddeall a derbyn y ffaith bod y pethau bod chi'n deud wrthoch chi eich hunain ac amdano chi eich hunain sy'n achosi chi beidio a byw yn y maddeuant bod Duw wedi rhoi I chi eisoes. Mae popeth fel hyn
yn gelwydd. Dydy hwn ddim yn wir. Felly mae'r gwirionedd yn amddiffyniad gorau i wrthsefyll rhywbeth sy'n anwyr. Felly mae'n bwysig iawn i droi at y gwirionedd yn ei air. Yn ail, does dim rhaid i chi ddal i ddiw fel hyn. Mae buddugoliaeth yn bosib ac ar gael i chi. Mae Rhufeiniaid 8 a 37 yn dweud, ond yn y pethau hyn i gyd y mae gennym fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Yn drydydd, wrth ddweud y pwynt ddiwethaf, mae'n hollol amhosib i chi brofi fuddugoliaeth yma trwy dy nerth dy hun. Mae buddugoliaeth yma yn bosib ddim ond trwy nerth Duw. Mae popeth yn dibynnu arno ef, felly mae'n rhaid i chi ac i mi ddibynnu arno ef hefyd. Fel mae ein hadnod heddiw yn dweud, mae Duw yn fwy na'n calon ac yn gwybod popeth. Yn bedwerydd, da chi ddim ar eich pen eich hun. Da ni i gyd wedi mynd trwy amserau anodd o safbwynt ysbrydol. Da ni i gyd wedi profi amserau ei ogrwydd di-angen weithiau. Mae Duw wedi rhoi ei bobl i ni mwyn i ni fyw fel cymuned ffydd ac i'n cynorthwylio ein gilydd. Mae gennych chi frodyr a chwiorydd sy'n gwybod beth da chi'n profi ar hyn o bryd a sy'n barod i rodio efo chi. Yn bumed, mae'r broses yn gofyn ymdrech yn feunyddiol. Dydy maddeuant erioed wedi bod yn weithred ddamweiniadol. Mae maddeuant yn weithred fwriadol. Roedd Duw yn fwriadol wrth ddarparu posibilrwydd i ni gael perthynas newydd efo ef, proses sy'n dechrau efo maddeuant. Roedd Duw yn benderfynol yn ei waith maddeugar. Mae maddeuant yn gofyn penderfyniad a dewis i ni. Enghraifft pan da ni'n maddau rhywun arall, mae'n rhaid i ni ddewis maddeuant bob dydd ac wedyn i benderfynu ei wneud mewn gwirionedd. Ac dwi'n gwneud yr un penderfyniad a dewis y diwrnod wedyn ac y diwrnod wedyn ac yn ymlaen. Mae'n rhaid i ni ddilyn yr un broses pan da ni'n siarad am dderbyn mewn gwirionedd maddeuant Duw yn ein bywyd ni. Neu mewn geiriau eraill, i ni faddau i ni ein hunain y pethau bod Duw wedi maddau i ni eisoes trwy Iesu Grist. Hoffwn i gloi wrth ddweud fy mod i'n gobeithio roedd y bregeth yma yn gymorth i frawd neu chwaer yn yr arglwydd y bore yma. Mae buddugoliaeth yn ei faddeuant yn bosib. Os da chi isio siarad efo rhywun o'r capel am gymorth, dwi'n siŵr byddwn nhw'n hapus iawn i'ch helpu chi. Ella bod chi wedi dod yma, y bore yma, a da chi ddim yn Gristion ar hyn o bryd, ond mae maddeuant yma sydd ar gael yn Iesu yn swnio'n dda i chi. Unwaith eto, os da chi isio gwybod mwy am beth mae'n golygu i dderbyn maddeuant llwyr a pherthynas personol efo Duw ac i fod yn rhan o chwyldro daioni a'i deyrnasef, cysylltwch â'r capel os gwelwch yna a bydd rhywun yn hapus i drafod hwn efo chi. Cyn i mi adael, hoffwn i rannu dim ond un adnod arall efo chi, sef Galatiaid penod 5 adnod 1. I ryddid y ryddhawd Crist ni, safwch yn gadarn felly a pheidiwch a phlygu eto i iau caethiwed. Mwyn ei enw. Amen. Mor werthfawr yw gair Duw i ni. Diolch yn fawr iawn, John, am ein harwain ni at y gair
y bore yma. A dyn ni'n gweddio y bydd Duw yn ein cynorthwyo ni i gymhwyso'r gair a'r gwirionedd yma i'n bywyd o ddydd i ddydd. Dyn ni am orffen ein gwasanaeth trwy ganu clod i'r arglwydd Iesu Grist. Bendigedig fyddor Iesu, yr hwn sydd yn ein caru, ein galw o'r byd a'n prynu, ac yn ei waed yn ein golchi, yn eiddo iddo'i hun. Halleluia, moliant iddo byth. Amen. Gawn ni wyddio gyda'n gilydd i orffen. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad yw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fydda gyda chi oll. Amen.